Cette vidéo va vous montrer comment trouver le sens de variation d'une fonction de la forme f plus k ou lambda f. Découvrons la méthode à suivre à partir de deux exemples. Dans le premier exemple, nous cherchons le sens de variation de la fonction g définie sur R par g de x égale valeur absolue de x moins 5. La première étape consiste à repérer la fonction de référence dans l'expression de g de x. Ici, nous remarquons l'expression de la fonction valeur absolue. Ensuite, on va chercher à repérer l'opération qui a été effectuée pour former la nouvelle fonction g. Ici, nous avons soustrait 5. Donc g de x égale f de x moins 5. G est donc de la forme f plus k avec k égale à moins 5. Une fois la forme de la fonction identifiée, il ne reste plus qu'à appliquer la propriété du cours qui est donc à savoir par cœur. Cette propriété affirme que f et f plus k ont les mêmes variations sur i. Il suffit donc de connaître les variations de la fonction f pour connaître celles de g. Vous voyez alors qu'il est absolument nécessaire de connaître les variations des fonctions de référence. Nous savons que la fonction valeur absolue est strictement décroissante sur moins l'infini 0 et strictement croissante sur l'intervalle 0 plus l'infini. Il en est donc de même pour la fonction g. Dans le deuxième exemple, nous cherchons à trouver le sens de variation de la fonction g définie sur R étoile par g de x égale moins 5 sur x. Nous commençons donc par repérer la fonction de référence mise en jeu. Moins 5 sur x est égal à moins 5 fois 1 sur x. On voit alors mieux apparaître la fonction inverse. L'opération effectuée est une multiplication par moins 5. Donc g de x égale moins 5 fois f de x. G est donc de la forme lambda f avec lambda égale à moins 5. D'après la propriété du cours, f et lambda f, lorsque le réel lambda est négatif, ont des variations contraires sur un intervalle i. Nous savons de plus que la fonction inverse est strictement décroissante sur moins l'infini 0 et strictement décroissante sur 0 plus l'infini. On en conclut donc le contraire pour la fonction g.